vamos a desmontar esta parte de la cabeza de fuerza. Está un poco pegada. Con paciencia se le puede dar golpes suaves con el chapulín y bueno, sale fácilmente. Sigue con paciencia, con calma, para no ir a dañar ninguna parte de la motocicleta. Retíralo con calma. Esta parte es una de las guías que viene encajada en el cilindro. Esta guía viene encajada acá en el cilindro. Esta parte está totalmente encajada y la otra viene sujeta en la parte interior del cárter.